أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babu hicretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabihi ilel medineti. Şimdi bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hicret kılışındaki babudur Medine'ye. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki ashablarının Medine'ye hicret kılışındaki babudur bu deydemdi. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nima qilgan? Mekke'den Medine'ye hicret qilgan. Yani bu hicret qilishlik yüzü Allah Teala ruhsat bergandan keyin undan keyin andin sen Medine'ye hicret qilsangchu bo'ladi, ya'ni Yasribga degan. Degandiki shuning bilan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meni hicret degan ishniki o'zini shundoq cho'q qilgan. Unda bo'lgandan hicret Qur'oni Kerimdiki meni hicret qilish, hicret qilinglar va hicret qilgan kishilarga bundoq ish bo'ladi deb shundoq deyishlik o'zini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'ziniki amaliyati va o'ziniki harakati orqali mana Makkadan o'ziniki asli zimini bo'lgan kindik qoni tug'ilgan, to'kilgan ota bobosini tortib hamma jamoat aşağıda o'tgan aş ziminniki o'zini mana tutgan uyi shuningdek u yerda qolgan mol mulkniki hammani tashlab mana Allohniki dinini men oliy qilaman, men din bo'yicha yashashga mala ruxsat qilmadi degan asosda Madinaga nima qildi? Hicret qildi. Ya'ni hicret mana Qur'oni Kerimdiki hicret mana mushtaqchu bo'ladi. Mushtaq ne bo'ladi? Bo'ladi Qur'oni Kerim degan. Endi yeni birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niki ashablarıniki o'zi mana Mekke'den Medine'ye nima qildi? Hicret qildi. Ya'ni Peygamber sallamniki ashablariki Mekke'deki nim bo'lgan, Mekke'de Müslüman bo'lgan. Mana shu nimalar o sahabeler. Şu Müslümanların o'zi Peygamber aleyhisselatü vesselam'niki mana buyrug'i bilan ta'limoti bilan mana eng oxirgi qatim Mekke'den Medine'ye nima qildi? Bir ulguchilar hicret qildi. Endi Mekke'den Müslüman bo'lgan kishilarniki o'zi mana Medine'ye hicret qilishniki o'zi nimiti o persdi. Qilmasi çok bo'lmaydi. Nemishqa? Chunki u vaqtning o'zida Mekke müşriklerinin o'zi Müslüman bo'lgan kishilarga haddidan ziyoda shundoq mana og'ir ofat, og'ir qiyinchilik va og'ir musibatlarni çok keltirdi. Ular o'ziniki e'tiqod qilgan dini bo'yicha mana amal qiladigan, harakat qiladigan mushta ishni çok qilg'izmaydi. Tutdi, solaydi, musodir qildi, urdi, turmug'i solaydi, hattoki ularni nima qilgan? O'ltirgan. O'ltirgandiki bu ish amal bo'lmagandan keyin shuning bilan Payg'ambar alayhissalatu vassalamniki mana buyrug'i bilan Alloh taoloniki ruxsat qilishi bilan shuning bilan nima qilindi? Ularni Makkadan Madinaga qarab hicret qildi. Mana bu hicret degan bu ibodatning o'zi Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki aşqan hicreti. Shuningdek sahabelarniki Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki degan buyruq asosan qilgan aş hicretning o'zini va uningdan boshqa uningki oldida ikki qatim Arabiston qilgan hicretniki o'zini biz shuni deymiz, hicret deymiz. Mana ular shu hicret qilgan degan kimmi? O'ziniki asli hicret qilib tashlayotgan makonniki o'zini hargiz nima qilib qolmadi, ular unutilib cho'q qolmadi. Mana unutilib qolmay, u yog'a uni asli keltirishga nima qildi? Payt cho'q kutdi. Payt kutgandiki vaqt kelgan vaqt o'zida mana Arabistonda bo'lmadi. Undan keyin Madinaga hicret qilgandan keyin oxir anidan keyin Makkaniki o'zini nima qildi? Eng oxirida fath qildi. Fetih qilgandan keyin andan keyin hicret şunun bilan, ya'ni Mekke'den Medine'ye qilgan hicretdagi o'zi butunlay qilib ketdi, tugab ketdi. Ya'ni hicret degan mushu. Hicret qildik, Alloh rizoligi uchun deb mana hicret degan u nima bo'ladi? Mana mushundan iborat shu bo'ladi. Mana Alloh taolo Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge mana ruxsat berish orqali uningga nima dedi? Unga ruxsat hicret qilsangchu bo'ladi dedi. Alloh Qur'oni Karimda va qur robbi adkhilni va qur robbi adkhilni mudkhala sidqin va akhrijni mukhraja sidqin va jalli min ladunka sultanan nasiran degan mush oyat tushgan vaqtida shunla andagi payg'ambar alayhissalatu vassalomga Mekke'den Medine'ye hicret qilishning o'zi ruxsatchi berildi. Berilgandiki shunla payg'ambar alayhissalatu vassalam nimishqa? Chunki u vaqtdagi o'zida Mekke müşrikining o'zi hech qanday bir amal bo'lmay, musulmonlarni hech qanday kun ko'rsatmadi. İslam din kundan kunga ovib ketib, kengib ketib borgan. Musulmon bo'lgan kishilarning soni ovib ketib borgan. Ham dunyoninki u yer bu yerdami bu islom dininiki mana gepi anglanib u yerda uni hurmat mana hurmat bildiradigan asholat kelgandikin. Chidibay buniki asos bosh markazi Muhammad dev o'ltirib andiki bular maslahat qilishib, shu an buni qandoq bir taraf qilamiz degandikin, eng oxirida birisi qo'g'lab chiqaramiz dedi, yana birisi bilaz qilamiz dedi, yana birisi bilaz qilamiz deb, oxirida andikin buni mana o'ltirsak o'ltiramiz dedi. O'ltirsak uchanida mana Bani Hashim bularniki nemisi bizga eslab oladi degandikin, uningda qo'ygan chog'ni o'zida biz har bir qabilaning o'zida bir odam to'xtatib, shu tutib olgan vaqtida hammasi o'xshash holatda buni qilich chepib yo nayz tiqish orqali mushundoq qilsak uchanida buniki hech qanday buniki qinning o'zi hammasiga chechiladi. Chechilgan vaqt o'zida uchan o'zida uchat qisos degan narsa bo'lmaydi, faqat diyat to'lashdan iborat narsa shu bo'ladi dedi. Degandan keyin shu oxirida bu qaror erishdi. Erishgandan keyin payg'ambar alayhissalatu vassalom bu gapni anglaydi. Oxir endi jonga kelgandan keyin u yerdagi tahdid shunga nima qildi andan Alloh taolo ruxsat qildi. Mana ruxsat qilib ular bütün o'ziniki qabilaniki cho'ng-cho'ng har bir qabila o'ziniki yoshlariniki o'zidan bir qancha kishilarniki o'zini buni tayyor qildi. Tayyor qilib, ash Muhammad o'zining uyida uxlab qolgan vaqtda bostirib kelish orqali biz buni o'ltiramiz degan vaqt o'zida shu bilan andiki payg'ambar o'ziniki o'rniga Ali roziyallohu taoloni qo'yib qo'yib, shu bilan Allohniki rusuli bilan ularniki qorshab turgan qorshig'iniki o'zidan Allohniki mo'jizasi bilan payg'ambar bergan mo'jizasi bilan u yerda chiqib ketadi. U o'rinniki o'zida Ali roziyallohu taolo bu yerda cho'q qoladi. Qolgandiki shuni kechichi u yerda bekib Muhammad mashadi ba az apirib o'ltiramiz buni deb qarg'an vaqt o'zida u yerda payg'ambar yo'q. Ali roziyallohu taolo tug'an. Qani bu Eli nima payg'ambar Muhammad degandikin men uqmayman deydi. Degandiki bular afla shapla qilishib voy Muhammad qochib ketibdi deb andiki taraf tarafga odamchi evatidi. U qochib ketibdi bu, qandoq qochib ketdi deb. Oxiri anadiki payg'ambar u yerda chiqib shuni Abu Bakr roziyallohu taoloning amrolig'idan mana Makkaniki janub tarafidagi Sur degan tag'iniki yuziga 4 kilometr atrofida keladi. Shu yerda 3 kun u yerda nima qiladi? Maxfiycha turdi. Maxfiy turish jarayonida tövanda deyiladi ana. Mana Abu Bakr roziyallohu taoloning o'g'li bo'lgan bu kishiniki o'zi ertasi oqshomda mana payg'ambar bilan Abu Bakrning yanida uxlab yetib andiki at deganda Makkaniki u yerga berib Makkaniki ichiga kirib u yerda kishilar bilan bo'lib u yerda bo'lgan gapni hammani anglab payg'ambar alayhisalomga nima ikkalangi nima dedi, qanday planni tuzdi, qanday bo'pti degan gapni anglab kechda anadekin bu ish bu ikkalangi yetkazdi. Mana mushtaq cho'q qilgan. Undan boshqa mana yana bir podshohniki o'zi u yerda nima qilgan tövanda bo'ladi deyiladi. Bular u yerda cho'q sutni segish orqali mana ular shu boqqan. Shunda bo'lish orqali andikin 3 kun bo'lgandan keyin andikin asli bu janub asli hicret qilgan vaqtida Makkaniki shimol tarafi bo'lgan Madinaga kirish kerak. Lekin payg'ambar sallam chiqqan vaqtida Makkaniki uttoli shimol tarafda mangmay, janub tarafi bo'lgan Misfila tarafdagi, ya'ni 4 kilometr janub tarafdagi Sur degan tog'niki yuziga bu yerga chiqadi. Bu yerga keladi. Chunki ular endi shimol tarafni pek aqturdan mangan yo'l shu nima bo'lgan deb. Şonuň ular u yarim aqturda zat hech qanday bir yer qolmaydi. Mana mushundaq qilish orqali oxirida andiki payg'ambar alayhissalatu vassalam mana 9-10 kun atrofida shu Qizil dengizniki atrofini Mekke'niki janub tarafda shu Qizil dengizga mingish orqali yani bu Rabi degan mushu taraf yari hozir Jidda deydi. Mana mushu tarafda mingish orqali dengizni asos qilib shu bilan eng qisqa yo'l bilan payg'ambar alayhissalom Madinaga yetib cho'q bordi. Endi bu berishningki yuzi qachon bo'lgan? Qachon bo'lgan degan vaqtida payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib 13 yildan keyin buncha bo'lgan. 13 yildan keyin bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalomniki mana tog'isi Abu Talib ayoli Hadicham o'lib ketgandan keyin haddidan ziyoda hozir degandek o'shmanlik adovat bakchu chekigacha yetgan. Yetgandan keyin andan keyin o'zi har arab qabilining o'ziga hammasi bilan shu asos shu kelgan odamlar ko'rishgan. Meni o'z joyingga olib boringlar, ma'qul danglar, ma meniki qavmim meni mushu dinni yetkazishga qo'ymayotidi deb. Meni oldingi darsda bu deb bu to'g'ri deb o'tildi. Shu bilan Ensarlar Madinaniki xalqiniki o'zi mana Avs va Hazrajdan iborat bo'lgan mana bu kishilarning o'zi mana payg'ambar alayhisalom bilan ikki qator ko'rishidi. Birinchi qatim mana 14 15 11 dona er er mana 4 dona ayol bu bo'ladi, ya'ni bay'atul aqaba. Birinchi qatim 3 kishi, ikkinchi qatim andiki rasmiy o'mak bo'lib bular andiki payg'ambar alayhisalom qarshi keldi. Mana mushu voqea bo'lgandan keyin ba'zi rivoyatning o'zida 3 ay, bir qancha kun yoki bo'lmaydi bu ishniki o'zi 2 oy 10 necha kundan keyin andan keyin bu hijratning o'zi bu yerda nima qiladi? Davomlashadi. Davomlashgandan keyin mana bu hijratningki aslida ba'zi rivoyatning o'zida mavsumda bo'lgandan keyin mavsumdan 2 oy kelgandan keyin haj faoliyati bo'lgandan keyin muharramdan keyin 2,5 oy degan gapning o'zi Rabiul avvalga to'g'ri keladi. Rabiul avval to'g'ri keladi. Ya'ni Zilhajj oydagi safar oy, safardagi Rabiul avval keladi. Rabiul avvalniki ba'zi rivoyatning o'zida 12 kuni. Mana bu nima qilgan payg'ambar shu chorning o'zida 12 kuni andiki yetib cho'q borgan. Rabiul avvalniki 12 kuni deganlar bor. Ba'zilar 15 deydi, ortiqda ozroq o'xshamaydigan mushta nimalar bor, ko'z qarash shu bor deydi. Mana payg'ambar alayhissalom yana ba'zilarniki deganidek 2 oy, ya'ni ikkinchi qatim bayul aqaba bo'lgandan keyin Madinadagi kishilarniki o'zi kelib rasmiy kelishib qolgandan keyin nuqabolar kelib shu bilan maslahatlashdi payg'ambar alayhissalom bilan meni bayat qilish orqali mana mush ish bo'lgandan keyin 2,5 oy. Ya'ni Rabiul avvalniki, ya'ni Rabiul avvalda bo'lgani. Mana mushundaqcha nima qildi, bo'ldi deb nima qildi, qaraydi. Yana ba'zilarniki o'zi payg'ambar alayhissalom Rabiul avvalniki o'zi mana hilal oy ko'rilgan vaqti o'zida payg'ambar alayhissalom mana Madinamga mana Rabiul avvalniki 12si bo'lgan vaqti o'zida yetib cho'k kelgan degan mushtaq nima bor? Mana rivoyat shu bor. Endi tarixi milodiyniki yili bo'yicha ya'ni payg'ambar alayhissalom bilan İsa alayhissalomniki payg'ambar bo'lish, ya'ni tug'ilish deb hozir milodiy tarixinidan keyin 570 yil tug'ildi dedik. Payg'ambar alayhissalom Makkadan Madinaga hijrat qilgan vaqtida 621 yili 6 oyniki, ya'ni birinchi kuni atrofiga, ya'ni 6 oyniki bir atrofiga to'g'ri kelgan. Nihoyat issiq bir vaqtning o'zida shu vaqtning o'zida nima kelgan? To'g'ri cho'k kelgan. Endi bizga nisbatan bizniki mana tarixiy kalendar bu nima islomiy kalendar mana payg'ambar alayhissalomniki Makkadan Madinaga hijrat qilgan yilning o'zi mana payg'ambarlikniki 13 yildan keyin Rabiul avvalniki 12 kundan boshlanib boshlanadi. Ya'ni tarixiy milodiyniki hozirgi 621 yili bir 6 ayınınki birinci. Yani aralıkta azrak farkı var. Yani birinci yoki 10 günü. Mana mushu kunning o'zida rasmiy islomiy tarix boshlandi. Bu tarixni berkitishniki o'zida Payg'ambar alayhissalatu davrida berkitilmagan. Buni Ömer radıyallahu teala'nınki zamanınki o'zida sahobaniki maslahat qilish orqali sahobaning ijmosi bilan bizniki bir islomiy bir tarix olsun. Bizniki mana bir odam tug'ildi, o'lib ketdi, bir urush oldi, bo'lmadi degandek ahvollarni muqim berkitadigan bir muayyan bir tarixni vaqti belgilayli deyishib, oxirida ba'zilarining o'zi mana nubuvvatninki o'zini qildi. Yeni ba'zilar ma'ni dedi, yeni ba'zilar ma'ni deb oxir anidan mushu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'niki Mekke'den Medine'ye hicret qilishi. Shuningdek, mana sahobalarniki Mekke'den Medine'ye hicret qilishniki ashu vaqtniki o'zini muayyan qilib belgilayli deb, shundan qamariy oyniki yil hisobi bo'yicha bu oyniki o'zini rasmiy mana hijriy qamariy islomiy tarix deb nima qiladi, uni belgilaydi. Shuningdek, andikin hicret, hicriyniki manchi hicri, hicriyniki andaq deb shu berkitildi. Bizniki mana islomiy kitoblarniki hammasida burungi tafsir va fiqh, hadis, uniki şer'iylari va o'tgan olimlarniki har birisiniki tarixiniki o'zining hicriy tarix bilan nima qiladi, belgilaydi. Undan boshqa bizniki bütün faaliyetlerimizniki hammasi qamariy oyga bog'liq. Ish bu miladi tarix bilan bunun hiç alakası yok. Miladi tarihin hiç alakası yok. Bu miladi tarihniki o'zi hech qanday vaqtda tilg'im elinmaydi. O ibadet bizdeki ibadetini qildigan ishimiz bunun hergiz nima yo'q. Hiç bir jiroqda yakın alakası yok. Fakat bizniki İslami muhim ibadetlerimizdeki hammasi yani asas degidek mesela zakat, roza, hac va undan boshqa ayollarniki iddat tutishi, iddatdan chiqishi deganidek va undan boshqa jiq ishlarniki hammasi islomiy tarix qamariy oy bo'yicha bo'ladi. Zakatning bergan odam o'zi bir yil to'shdi degan vaqt o'zida milodiy hisob emas. U nima? Hijriy oyicha hisob. Shuningdek Ramazanmi shu, shu. Bu nima o? Qamariy va hijriy oy bo'yicha nima qiladi deyildi. Endi qamariy deyishi mana oyga mansub bo'lgan oyniki mana bir oy chiqib, yana bir oy tugab, u chiqib qolgandiki buni mansub bo'lgandan keyin, buni aloqador bo'lgandan keyin bu nima deydi uni? Qamariy oy. Ya'ni osmondagi oyga qaratib berkitilgan tarix degan nima ma'nida. Endi hijriy tarix deganimiz Payg'ambar alayhissalatu vassalamniki Makkadan Madinaga hijrat qilgan zamonniki o'zi degan cho gapchi bo'ladi. Mana hozir 1445 yil, ya'ni 46 yil bo'lgandan keyin Payg'ambar alayhissalatu vassalam mana Makkadan Madinaga hijrat qilishining o'zi 1400 qancha yil bo'libdi? 45 yilcha bo'libdi. 46 yil. Ya bo'pti. Endi payg'ambar bo'lishgacha 1400 endi 58 57 yil atrofida bo'lgan bo'ladi. Men bu shu. Bizdeki faaliyetimizin hammasi mana bunga bog'liq. Shuningdek haj ibodat, roza, mana islomning asos rukuni bo'lgan 3 ta rukun, mana bu hijriy oy bo'yicha, qamariy oy bo'yicha nima uni bog'liq. Shuningdek ayollarning iddat chiqishi, iddatniki tugishi deganidek iddat tushi degan gapning o'zi mana ayollarning o'zi ya kichik ya odat ko'rmaydigan yo ko'rmaydi, er o'lib ketgan bo'lsa, bular nima bilan bu tutadi? Oy bilan tutadi. Oy bilan tutgandan keyin oyniki o'zi bu nima o? Osmondagi oy lozim. Ammo bunun da zakatda va hajda bu ayollarning iddat tutishi va unida boshqa ishlarning o'zida hech qanday milodiy ish bilan hech qanday tarixning aloqasi yo'q. Bu milodiy xristianlarniki nimasi o tarixi. Mana bu xristianlarning tarixi bo'lgan dunyoning o'zini hozir xristianlar idora qilayotgandan keyin butun tarixniki hammasi degidek mana shu milodiy tarix bilan bo'ladi. Ammo islom asos qilayotgan, biz musulmon deyotgan ko'p sonliq mening yer bo'lgan bo'lsa, ba'zi yerning o'zida bu yerda nima bor? Tarixiy hijriyni asos qiladi. Yeni birisiga lekin yeni bir tarix bor. Bu Şia'niki o'ttirib qo'ygan bir nima o tarix. Bu tarixniki o'zi mana payg'ambar alayhissalomniki hijrat qilishni asos qilmay, ular boshqa bir narsalarni o'ttirib ozroq farq qiladi. Bu asos qilib qildigan bir tarixchi bor. Ya'ni islom dunyosida deyotgan, islom dunyosida tarix 2. Birisi hicri, yine bir Şia'daki öz aldığı olan bir nime o tarih endi. Onun için biz şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki baş tarihi hicriniki üzerine resmi bilişimiz çok gerek. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki eshoblariniki Medine'ye hicret qilishi. Endi Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki eshobları olgan kişilerninki üzü Peygamber aleyhissalatu vesselam bilan o'xshash shu nima qilmagan bir vaqtning o'zida hicret qilmagan. U faqat şunun ichidan Ebu Bekir radıyallahu ta'ala anhu ikkisi shu birlikda shu hicret qilgan. Ammo Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki Medine'ye hicret qilishlik oldida bir qancha sahobaning o'zi shu qatorning o'zida Ebu Salima radıyallahu ta'ala anhu'niki Ümmü Selime radıyallahu ta'ala anhu'niki eri olgan Ebu Selime radıyallahu ta'ala anhu u yerda nima qilgan? Hicret qilgan. Unidagi bir qancha, unidagi Peygamber sallam, unidagi sahobaning o'zi tadrijiy holatda, masalan Musab ibn Umayr, men hadisi bor deb, mana tunji qatim bular hicret qilgan kishilarning qatori çok bo'lgan Peygamber sallam hicret qilish oldidan. Mana bular egiz past çok bo'lgan. Ba'zilari yolg'iz, ba'zilari bir qancha jamoat maxfiy yushirin holatning o'zida bular nima qilgan? Hicret çok qilgan. Shu jarayonda Makka mushrining o'zi bular mana Madinaga hicret qilib ketgan bo'ldi deb, mana atrofdan shu odamlarni evatish orqali u necha odamni tutib, o'shada uni tutib olib, solab, hatto uni urib, bir qancha yil u yerda solab qo'yib, ashdaq çok ig'ir kunlarni shu ko'rsatgan. Mushta ish shu bo'lgan, hicret qildi deb yugurib berib, undaq çok bo'lmagan. Unda çok bo'lmagan. Nechisi tutulup qolgan, nechisi har xil mushundaq yeydiz binasi yo'q, ichaydiz binasi yo'q. Bu Madina bilan Makkaningki oralig'i mana 400 necha kilometr. 450 kilometr atrofida. Unda bo'lgandiki bu odamning o'zi kechimi kunduz mağa vaqt o'zida bir odam normalda 40-50 kilometr mağa vaqt o'zida 10 kun yoki 9 kun atrofida Madinaga yetib bordi. Bo'lmasa 15 kun atrofida yetib borgan gap. Mana mushundaq uchada havo issiq. Mana bu 6 ay olgan ekan, ya'ni 6 oyning o'zida havo issiq. 7 ay va unidagi taxim olgan ekan, shu jarayonning o'zida bu taxim havo issiq shundoq bir ig'ir kunlarni shu boshdan shu kechirgan. Mana bular Payg'ambar ashablarıniki o'zi hicret qilish uchun shundoq shu bo'lgan. Va dedi Abdullah ibn Zeyd Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anhuma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet qilib shuna degan: Lavlal hicretu la kuntu imra'an minel ensari degan. Agar hicret qilish bo'lmagan bo'lsa, ya'ni hicret qilish, ya'ni Makkadan Madinaga hicret deydigan diniy tarafdan Alloh taolo buyurgan mush ish bo'lmagan bo'lsa edi. Mana Alloh buyurib, mana u ijro qilgan bir amal. Bu diniy nima u? Bir nima o? İbadet dini bir mesele. Mesele olgan bo'lgandan keyin men mush ish bo'lmagan bo'lsa edi. Ya'ni men diniy tarafda Alloh buyurib, mush asosan mushtaq bir qil degan mush ish bo'lmagan bo'lsa edi. Men bo'lutim men ensardan bo'lgan bir er kishi bo'ldi. Ensarlik bo'lib ketdim. Ensarlik bo'lib ketdimki, aş vatanimniki o'zini aş butunlay tark etib, ikkinchi qattiq Madinamga nima Makkaga kelgan, u yani fatih qilaman degan gapni qilmay, men yerlikla ashu nima bo'lib ketdim, xolis ensarchi bo'lib ketdim. Ikkinchi qattiq men nimani Makkaniki o'zini men uning uchun men uni fatih qilaman, qaytib boraman deydigan ishni çok qilmaydi. Hicret bo'lib qolganligimiz uchun shu men tark etgan az zaminning o'zini yana hicret qilgan zaminning o'zini qayta nima qilaman, uni fatih qilib ozod qilaman deganlik ozod qilaman deydigan ish bo'lib qolganligi uchun shu qayta yana Madinaga kelib bir mezgil tug'andan keyin yana Makkaga kelib yana mushu yani hicret qilib yana u yerda turib undan keyin Madinaga kelib qolgan ish shu bo'lib qoldi. Bo'lmasa undaq bo'lmasa shu ala Makkaning o'zini men nimada turman, men Madinamda turman deydigan asli yerlik xolis insonlarning qatoridan, ya'ni Avs va Xazraj qabilasi qatori adam bo'lib ketdi. Mana bundoq bo'lmasligining sabab nimishqa? Hicret degan gap dinning o'zida bu odam o'zi o'ziniki asli vatanini tark etgan bo'lsa, u odam u yan tubsiz nima qilyotmaydi, tark etmaydi. Ala o'zing qilib qolganim qandoq shu mayli deganlikchu bo'lmaydi. Diniy tarafdagi bo'lgan hijrat. Ammo diniy tarafdan bo'lmagan hijrat bo'lgan bo'lsa, dunyoni, pul molni, rahat yashashni, ubdan o'qishni, mushundaq mana yashaydigan maqsad bo'lgan bo'lsa, o'sha diniy hijrat emas. Bu nima u? Bizningki islom dinimizniki hijratchu emas. Men uni tashlayotdim deb, qandoq qilmaydi deb, uni qarta bir og'iz yoki bir qadam harakat bosmay, shundoq uyutib ketgan odam bo'lsa, bu muhojir emas. Bu muhojirchi bo'lmaydi. Ammo uniki o'zini kelgandan keyinmi, yana aşağı chiqqandan keyin davomli oxirida biz ash vatanimizni qaytarib olamiz. Bizni surgun qilib chiqadi. U yerdagi bizni zulm qildi, bizni besib oldi, men tuqqanlarimizni o'ldirdi, oyoq osti qildi degan, men mush maqsad asos qilib qaytadan biz islomiy davlat, mana Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatini sobit domlam qurgan, buni qaytadan akalaman degan maqsadda bo'lsa, harakat qilsa bu nima bo'ladi? Peygamber muş degan gapga asosan hijrat bo'ladi. Bo'lmasa shu nimati unutilib qoldi. Men bu yerda obdan yaxshi ko'ryapman. Uni degan andaq, uni degan mandaq, biz degan mandaq bo'lib ketdik. Uni qandaq qilmamdi, men ikki aloqam yo'q. Yap issamla mush dunyo yozsam bo'lsa, u chal hijrat emas. U nima emas o? Muhojir emas. Muhojir bo'lmagandan keyin bunga muhojirlik mukofoti berilmaydi. Buni jihati demakchi payg'ambar. Ya'ni hijratning maqsadi nima ekan? Peygamber o'zining so'zi mushtaq debdi. Hijrat nima ekan? Hijrat shu. Lavlal hicretu la kuntum ra'an minal ansari degan gapning o'zicha men shu. Shu hijrat nima deydi Peygamber? Diniy bir masala. Ya'ni hijrat degan gap o'zining asli vatanining o'zini vaqtincha tark etib, uni da sirtdagi bag'a, ya'ni o'zi kuch to'plab oxir oladigan masala bo'lganligi uchun, hammasi bo'lganligi uchun men nim bo'lmadim, shu ansar bo'lolmadim. Bo'lmasa shu, unda ish bo'lmaydigan bo'lsa, tark etib shu ala deydigan ish bo'lsa, men ansar bo'lib ketdim. Diniy tarafda bo'lgan hijrat shu bu emas deydi. Unda bo'lgandan keyin mushu maqsadda hech qanday bir odam o'ziniki chiqayotgan zaminning o'ziga qarshi u yerga mustaqil bo'lish, uniki ubdan bo'lish, ularniki mana ishlarini ubdan qilish, dinning o'zida islomiy mana ash nima bo'yicha, hukm bo'yicha ash odamning o'zi mana harakat qildi, ibodat qildi degan maqsadda bu odam bu yerda harakat qilmay tubdan tark etib, mayli har qanday musulmon bo'lib ketsin mayli. Shunda bir niyat tug'an bo'lsa, bu hijrat bo'lmaydi, muhojir bo'lmaydi. U odamdan keyin mana u yerdan bu yerga chiqqanning hech foydasi yo'q. Dunyoda foydasi bor, ubdan yashab oladi ana bir mezgil. U yashashning o'zi nemishqa yashaydi, deq uni so'rig'i bor. Sizga u yerda qolmay, bu yerga nemish keldingiz? Qilib tevramagandan keyin Allohning taqdirida uni nima bor, uni so'rig'i bor. U chog'da men namoz o'qib, xotirjam bolalarni o'qitib, pulni jiq deb yashab oldim degan bilan, u sizningki vujudingiz oyada ajdoddan yoki oyada o'tgan ash kishiningki nimasi bor, oyada suvi va qini bor. Sizning badaningiz u yerda cho'ng bo'lgan. Unda bo'lgandiki siz u yerda cho'ng bo'lib, u yerda yeb ichib qandiki badan cho'ng bo'lgandiki uni opirib tark etib, tuz ko'rlik qilib, andiki u yerda tinib ketsangiz bo'lamdi. Bu aqliy tarafdan nima emas, u durustchu emas. Va yine dedi Ebu Musa radıyallahu ta'ala anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet qilib, ko'rdim men tushimda. Shuni jazman men hijrat qildim men Mekke'den bir ziminga, u ziminda Badur Xomi bor. Ya'ni Xomizorlik bir ziminga men hijrat qildim deb mushta bir tushni ko'rdim deydi. Shunga katta meniki gumonim. Mana bu yerda vahli deydi, vahla yahli degan gumon degan gap. Shunga ketib qoldi meniki gumonim, ya'ni u men tushimni ko'rdim. Tushim ko'rgandik, undiki o'g'andim. O'g'andiki shundoq qilib, andi bundoq o'ylab gumon qilib, men shuni ketib qoldiki, jazman bu Yamami ekan. Yamama degan bir joyda bo'ladi ekan degan mush tushkuchi ketib qoldi. Endi Yamama degan qavm, Yamama degan gapning o'zi Yamandiki bir joyningki nimasi o, bir shayning ismi. Ama aynı zamanın o'zida mana Yamamaniki o'zi, ya'ni shu Makka Madinaniki o'zini rayonining o'zini Yamama deydi. Bu demak shu Makka rayonuniki o'zida, ya'ni Madina rayonuniki o'zida deyotgan mush ya'ni o'zicha bo'ladi ekan Deb aşağı nima qildi? Aşağını şu ketdi. Yoki Hajar. Yoki Hajar degan bir shahar bor ekan, u chog'ning o'zidagi. Shu chog'ning o'zida hozirgi Bahrayn degan shu joyniki o'zida musha yaqin bir shahar bor ekan. U shaharning ismi Hajar ekan. Mana musha Hajar degan osh joyga bo'ladi ekan. Yoki Yamandiki deydi, xos ma'ni bo'yicha Yamandiki Yamama degan yerniki o'zida bo'ladi ekan. Yoki bo'lmaydi Hajar, chunki u yerda xom bak chiqadi ekan. Jiq chiqadi ekan. Bu mashhur ekan. Unda u shu yerning ikkisi biri bo'ladi ekan deb aşağı gumonım aşağı çok ketib qoldi. Endi ketib qolgandan keyin shundoqli qarasam bu hicret qilgan joyning o'zi Madinam, ya'ni nima ekan? Asli ismi Yasrib ekan. Shu yergacha bo'pti. Chunki mana payg'ambar mana shu Rabia qabilasining o'zi bilan u odam bilan ko'rishdi. Undan boshqa Yamandagi yiliqi nima o Hemdan qabilasi kelgan odam bilan ko'rishdi. U odam nima dedi? Men kelar yil yardı bir javob beray dedi. Degandan keyin uni boshqalar bilan ko'rishdi. U yer ko'rish buniki bo'lmagandan keyin oxir andan keyin Madinada kelgan ansarlar, ya'ni musulmon bo'lgan kishilar ikkinchi qatim andiki Rajab oyida kelgan ana kelgandan keyin shu ularga kaslar biz hammamiz qo'g'daymiz deb 70 odamning ichida bir qancha odam nuqobat tanlanib rasmiy bay'at qilishib andiki bo'lgan. Buni ular andan keyin nima chiqdi deb payg'ambar Madinamcha chiqdi. Madina'nın o'zi nimasi ya? Ularniki asli qilgan kasbning o'zi nima o? Bog'vanchilik. Shu u yerni chiqqan xomining o'zi nojiq xomi chiqdi hozir shu yani. Shu ekan deydi. Ya'ni demak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'niki Mekke'den Medine'ye hicret qilishi o'zi bu ilahiy tarafdan kelgan bir nima vahiy. Dedi Ameş, anladım ben Ebu Vail radıyallahu ta'ala anhu'dan anladım. Deydi o. Ebu Vail Udna Habbaben. Mana biz Habbab Arat radıyallahu ta'ala anhu'nun o'zi bir kun nim qildik, yo'qlab qoldi, yo'qladik. Nim bo'lgan u zotning o'zi og'rib qolgan dedi. Şuna dedi bu Habbab, hicret kıldık biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen birlikte. Endi o yerde me'an nebiyyi degan gapning o'zi, ya'ni bularniki o'zi u Peygamber billa bunda hicret qilgan emas. Lekin Peygamber billa qildik degan, Peygamber endi Makka Madinaga hicret qilib billa qilgani Abu Bakr. Ammo uningla billa qildik degani Peygamber billa qildik degani bu aş Peygamber qandaki biz endi u biz biz bu Mekke Medine hicret birlik qandakçı oldu. Hicret birlik qildik to'g'ri. Hicretni chu birlik qildik degan gap bo'ldi. Shu irada qilamiz biz faqat Allohning rizoligini. Mana hicretniki mazmuni mohiyati mushu. Allohning rizoligi uchun qilasiz. Hicret. Anda hicret bo'ladi. Shunda bo'ldi bizniki ajrimiz Alloh uchun bo'ldi. Yani biz Allah rizaligi uchun Allah'ın dinini biz aliy qilamiz. Allah'ın dini bo'yicha biz ish qilamadik, ibodat qilamadik degandan keyin shunga bu sababdan dinni deb qilgandan keyin dinni oliy bo'lish qilgandan keyin buni qarta savob berdi Allah. Savob bergandan keyin biz hamda hicret qilib bo'ldik. Hozir hamda hicretning savobi Alloh uchun bu bo'ldi. Allah bir bo'ldi buni. Hazırlayapti hozir. Ba deydi hamda. Shunga bizning ichimizdan bir kishi borki, u kishi nima qildi? U o'tdi, lekin olamidi u odam o'ziniki ajridan hech qanday bir shayini olamidi. Ya'ni Makkadan Madinaga hicret qilgandan keyin shuning ichidan hicret qilgan kishilar u o'tib ketdi. O'tib ketib bular hech bo'lmadi deganda bu hicretniki oxiratda o zot jannat bor. Ma dunyoning o'zida ozroq bo'lsa buni mukofoti bo'ladi. Bu mukofotning o'zini ko'ramagan odamlar bor deydi. Bu çok bor. Endi bu hicret qilish jarayoni hamisha davomli, uyim yo'q, pulim yo'q, bunda qiyirib miskil turish emas. Shuniki mukofotiga asosan Alloh mushtaq qildi deb, mana Alloh payg'ambar degan deb, kimiki bir odamniki maqsadi Alloh uchun qilib bergan bo'lsa degan ishni qilgan bo'lsa, buni qarta Alloh u odamniki dunyo va oxiratdagi Alloh o'zi uchun kifoya qilib mas'ul, o'zi kafolatchi qiladi degan nima bor? Yetishchi bor. Buni asosan hicret qilibdi Alloh rizoligi deb, ammo u yer borgandiki bu odam bekor turmaydi, ishlaydi, harakat qiladi. Mana mushundaq mana har xil mujodala, da'vo ishni uchun unutib qolmay qildi. Bu bu odam boyibdi. U nima u? Bu dunyoda bergan Allohning nimasi o? Ne'mati. Bunda iş çok var. Devamlı hicret kıldı, muhacir. O da gayri biskunda yutuşun yok. Mene Kanadak, Ebu Bekir, Ömer, Osman, şunda Abdurrahman Evf, dek ar radıyallahu ta'ala'nın bu ket ola bayuçu bu ketken. Bundan çok iş var. Yani onda bulmay, o işe irşamay vaqtincha o'lib ketgan kishilarmi çok var. Mana shularning ichidan Musab ibn Umayr degan shundoq bo'lgan. Qandoq bo'lgan? O'ltirildi bu kishiniki o'zida Uhud kunining o'zida, hicretning Uhud uruniki 3-yilning o'zida bo'lgan masala. Bu kunning o'zida o'ltirildi. Va terk etdi bu odam o'zi o'lgan vaqt o'zida bir tonni. Bo'ldik biz ham o'lib ketgandan keyin qachoniki yapsak biz shu toni bilan o'zining beshini uning ikki puti ichilib qoldi. Va qachoniki biz uniki ikki putini yapsak, shunga uniki beshi ichilib qoldi. Endi shundoq darajada, ya'ni kapallaydiganga bir latta yo'q, shundoq bir holatda o'lib ketgan deydi. Hicretga mushtaq bo'lgan gap endi. Shunga bizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uniki beshini yepishqini nima qildi? Buyurdu. Va qildik biz beshi qilib uniki Musa bin Umayr radhiyallohu ta'aloniki ikki putiga izxir degan daraxtniki o'zi bir narsa qildik. Izxirning o'zi eshilib qolgandan keyin putning o'zi izxirniki yupurmoqlari, shoxlarini olib u yerga qo'ydik. Men mushumi nima bo'ldi o? Kapan bo'ldi. Mushumi nima bo'ldi? Kapan bo'ldi. Veyla bizning ichimizdan shundoq bir kishi borki, pishib yetildi shu kishi uchun u kishiniki mevasi nima qildi? Pishib yetildi. Mana hozir har boyib ketdi odamlar. Mana Abdullah ibn Ömer radıyallahu ta'ala anhu. Shuningdek mana Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu va undan boshqa men jiq sahobaning o'zi keyingi davrimizda har nima bo'lib ketgan milyon milyonlab oltin kumush pul uniki oldida shundoq qo'y kala to'gining o'zi shundoq bo'lib ketgan. Hatto quldirmi cho'zib ketgan. Ajoyib yeb ketgan. Shundan nima qoldi bu odamlar? U odamlar meni tiribchi uni mevalarning o'zi yevatidi. Terivatidi. Men mushtaqchi bo'g'a deydi endi. Mana hicret qilish jarayonida mushta ishchi bo'ladi. Ba'zi odamlar mana uniki mukofoti duo dunyo qilib qoladi. Ba'zi odamlarning o'zi mana ma dunyodami, u dunyodami bo'ladi. Endi bu dunyoda bo'lgan u dunyoda bo'lmaydi deganlik emas. Mana hozir deganimizdek Allah rizoligi uchun deb vaqtning ustida har qanday bir odamni Allah u dunyo bu dunyo xor qilmaydi. Bu dunyoda o'ziga tegishlik u odam harakat qilib qolgan bo'lsa, uning uchun ne'matni berib, shuning bilan nima qilib boy qilgan gap. Men buni ham bizniki Uyg'urning ichida buni uchun ko'ryapmiz. Ashta bor. El-Qatib ibn Vaqqas radıyallahu ta'ala anhu rivayet qilindi. Dedi El-Qama. Anladım ben Ömer radıyallahu ta'ala anhu'dan deydim. Anladım ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den deydim. Emeller niyet bilendir. Yani bu yerda el-amal deb başkanın o'zida boshqa o'qan innamal amal var. Yani kishilarniki amalları, kishiniki qilayotgan harakat faoliyati, ish harakatlarining o'zi shu odamniki ko'nglida nima degan bo'lsa savob shu qatorchi bo'ladi. May-maydi shu mayadiki mazmun. Har qanday bir odam, mayli er olamdi, mayli ayol olamdi, mayli cho'ng olamdi, mayli kichik olamdi, ammo men mo'min emas, mening hadisim bilan hadisla ishim yo'q desa mayli. Ammo shundoq desimi bu ishning shundoq bo'ladi. Biz shundoqcha e'tiqod qilamiz. Unda bo'lgandan keyin Payg'ambar mushta degandan keyin, unda bo'lgandan keyin har qanday bir odamniki, mana men mo'min, musulmon desa, har qanday ishi, mayli 5 vaqt namoz olsun, zakat olsun, haj olsun, uni boshqa mana ro'za olsun, shunda jihad olsun, ilm o'qish, tabliğ qilish, o'rganish, o'rgatish, yezish, mana tijorat qilish, mana tirikchilik qilish, dehqonchilik qilish, chorvachilik qilish degan. Mana mush odamniki barliq ishniki o'ziniki qon bu ishlar uniki qandoq bo'lishi shu odamniki niyatiga bog'liq. Agar bu odam niyatiniki o'zida Alloh rizoligi uchun Alloh mushtaq qilibdi, men mushlik uchun mushni uchun qilaman, Alloh buyurgan jihad qilaman, hicret qilaman, pulni sarf qilaman, tijorat qilaman, tepish orqali Alloh rizoligi uchun mushtaq dinni oliy ishlataman deb men osh taqqan bo'lsa bu odamga mayli u odam mang'amdi, turamdi, qandoq yerda bo'lishi qat'iy nazar bu odam nimada bo'ladi? Savobning ichida bo'ladi. Savobning ichida bo'ldi. Shu qatorda agar undoq bo'lmasa shu Meni adi ekan deb qolsin, meni katta ekan deb qolsin, pul bor ekan deb qolsin, uy bor ekan deb qolsin, kiyib olgan kiyimi bor ekan, voy katta odam ekan deb hozirgi kofirlarniki e'tiqodi bo'yicha kimda pul jiq bo'lsa, u hurmatli bo'ladi deb, mening mundaq bo'ldi, mashinam bor, uyim bor, paloniyat ikkinchi qavatda deb, men mushundaq mundaq kiyimni kiyib oldim, men mundaq deb haq deb qolsin degan bo'lsa, uniki amali haq bo'ladi. U dunyoda nima yo'q? Mukofot yo'q. U dunyoda nima bor? Jazosi bor. Nemishqa? Chunki Alloh taolo sizga mushundaq ne'matni bergandan keyin siz nada ishlatdingiz? Kim uchun qildingiz? Shunga payg'ambar boshqa hadisida 3 turlik odamni akiladi. U qavm ahli ilmi, mujohid, boylarni akiladi. Shuni qatori shu bo'ladi endi. Anda avvalgi deydi payg'ambar pa uniki tapri deydi. Bir adamiki bo'lsa, bu adamniki hicret qilishi, o'ziniki asli vatanidan yeni bir yerga hicret qilishi, ya'ni payg'ambar yerga muhacirlar qartib deyotganiki Makkadan Madinaga hicret qilishning o'zi, ya biz Uyg'ur nisbatan vatanimizdan yerga hicret qilishning o'zida bir dunyoga bo'lsaki yetidi u odam dunyoda. Ha, chet elga chiqib qolsa, ubda yashaydi ekanman, erkin pul tepib, aya kirib, aya kirib, Xitoyda mana kirib, yoki boshqa ishni qilish orqali men pul tepish uchun qildim, men vatanni uyga chiqadim. Chunki Xitoy u yerda qildirmaydi ekan, musoda qiladi ekan deb mushtaq qan bo'lsa, yoki bir ayolki u ayolni oladi. Ya'ni nima qiladi u? Ayolni shu oladi. Ya'ni bir hicret qilishimda ayol yerga chiqishimda ayol bir ayol varmış, ya ayollar nemimiş? Yoki ular nimaki bir yerga men oshiq bo'lib qoldim, men u xotini shu olsam bo'ladi ekan deb o'zini vatanini tark etibdi. Ya u yerda andaqkan, mandaqkan debdi. Endi bu aytsaki, bu ishning sababi shu edi. U Muqays degan bir odamniki o'zini mana boshqa deysiz dedim. Endi shu odamning sababidan o'zini Makka Madinaga hijrat qilib ketgan xotini deb. Shu payg'ambar mushkam deyish shu. Mushundaq qilgan bo'lsa, shu odamning hijrati hijrat qilgan narsaga bo'ladi. Nima hicret qilib dunyo bo'lsa, dunyo xotin bo'lsa, xotin, obro' bo'lsa, obro', uy bo'lsa, uy, mana mush narsa uchun bo'ladi. Ubda yashash bo'lsa, biz u yerga borib, ubda yashab, men mushtaq qilishib, andiki olib borib, kelib, bu yerga kirib, ya u yerga kirib, işte, o qilib ketsam. Shu o'lan degan bo'lsa, hicret shu. Shu bo'lgandan keyin hicret uma bizning dinimizda emas. Xalq o'tirish hicret bo'lgan bo'ladi, bu zohir ko'rinishda hicret shu bo'lgan bo'ladi. Endi bir odamning hicreti Alloh Allohning rasuli bo'libdi. Allah Allah'ın Resulü olsa qandaq bo'ladi? Payg'ambar alayhisalomdek bo'ladi, sahobilardek chu bo'ladi. Mujda bo'lgan bo'lsa, u chog'imizda buniki hicreti Allah Allah'ın Resulüdür. Ya'ni kimga Allah Allah'ın Resulü bo'lib, buni qarta Allah uniki hicreti qabul qilib, shunga qandaq qildi uniga ajr azim u dunyoda chu berdi va dunyoda bu dunyoda chu uni chu berdi. Mujda chu bo'ladi. Ya'ni demak, hicretden ibaret bo'lgan muşta ishniki o'ziniki nihoyat cho'ng ish bo'lgandiki, bunda oldi bilan siz nima qiling? Niyatingizni chu ruslan. Shu vaqtning o'zida andiki chu asos maqsad chu yetadigan gap. Buni demoqchi endi. Ebi Rafi'de rivayet kılındı. Dedi Ebi Rafi, ziyaret kıldık biz Ayşe radıyallahu ta'ala anh'ını Ubeyd ibn Umeyr Leysi degan adam bilan nima qildik? Birlikda hicret qildik. Nima? Ziyorat qildik. Bu keyingi davrimizda Ayşe radıyallahu ta'ala anha Mekke'de yerleşip unidiki Mekke'deki Sabir degan shu atrofda bir yer tutib yer yashagan bir mezgil. Shu vaqtda gapni shu deyotdi. Shu ona so'rdik biz. Shu Ayşem'den hicretninki to'g'risi so'rdik. Hicret degan nima? Hozir bormi yo'qmi? Qandoq bo'lsa hicret qan bo'ladi degan gapni shu so'rdik. So'rsak Ayşem dedi. Mana Ayşem dedi deydi. Mana bu bir qancha sahobaning o'zi erkak erkak sahobaning o'zi bo'lsinmi? Ayşem'den so'rdi. Nemishqa? Mana oldingi darsimiz degandek. Chunki Ayşe radhiyallohu ta'ala anha mana sahobalarniki ichidagi fuqa deb atalgan shu bir qancha sahobaning ichidagi eng oldingi qatori o'tilgan bir nima u faqih olim bo'lgan bir ayol. Shu ayol. Shu payg'ambar alayhissalom bu ayol bilan kichik ashulda to'y qilishdagi sababi buchu shu. Bir buniki o'zi Alloh taoloniki men ilhom qilishi, tushdi ko'z orqali bo'lish bilan andaki buchu bo'lgan. Hergiz o'ziniki shaxsiy niyati bilan yoki bo'lmaydi shahvat yoki bo'lmaydi shahvoniy nafsi bilan shu bo'lgan shu emas. Nima deb qildi? Men ko'rdim dedi-da tushimda. Tushdi ko'rgan nima payg'ambar vahiy bo'ladi. Alloh buyrug'i bilan bo'ladi. Ama bugün gün kelgan vaqt o'zi deydi deb andaki sorsak dedi Ayşem la hicrete el yom. Bugün günde hicret yok. Hicretsiz yok. Neymiş kan? Mekke'den Medine'ye hicret kılış degan gap shu vaqtni o'zida Mekkeni fath qilgandiki bu hicretning o'zi nima qildi? Tugadi. Bu nima qildi u? Tugadi. Ya'ni Qur'oni Karimdagi hicret degan gapning o'zi amaldan shu hozircha qoldi. Bu nima qildi? Qoldi. Endi qolgandan keyin uniki endi shu vaqtni o'zida mana oyatning o'zi sababi nuzul deymiz. Oyatning o'zi shu Makkadan Madinaga hicret qilishniki u sabab shu hicret qilish u nimati Makkadan Madinaga hicret sabab qilib ashaq qilish kerakdi. Shu sababga asosan bu oyatniki o'zi ashlab tushgan bo'lsa-mu, uniki sababi u chog'da amaldan tugagan bo'lsa-mu, lekin uniki illat, uniki hukmi nima? Boqiy. Uni hukmi nima? Illat boqiy. U qavi uni keltirib chiqaradigan illatning o'zi bir yerda bir odam o'ziniki yerlik zaminning o'zida men mo'min musulmon bo'lgan bo'lsa, yashagan bo'lsa, yo besib olgan bo'lsa kofirning o'zi, u chog'imizda u odamga u hicret qilishniki illati bo'lgan, sababi bo'lgan, men u odamni sen musulmon bo'lding, sen yaxshi ish qilding, andaq qilding, mandaq qilding, namoz o'qiding, andaq qilding, hijoblanding deb ashdaq tutib solab urib ashtaqqan bo'lsa, buniki illati tepildiki, ya'ni nima o? Hicret qilish tepilchu tepildi. Hicret qilish tepilgandan keyin darhol mana dinni deb u odam u yerdan nima qilish kerak? Vaqtincha ayrilishu kerak. Bu nima deymiz uni? Hicret deymiz. Buniki hukmi nima? Davom. Qiyomat kishilik. Bu din qilib qolmaydi, bu to'xtabchu qolmaydi. Ulamolarımızın bir ittifaq. Nemishqa? Chunki haq bilan botilniki o'ttirisi bo'lgan kurash nim bo'ladi? Qiyomatga davomlashadi. Ya'ni umumimiz hammamiz musulmon bo'lib ketgan ish yo'q. Lekin Isa alayhissalomning zamonining o'zida, oxir zamon bo'lgan o'zida u chog'da tugaydi. Hammasi musulmon bo'lib ketgan degan. Deb berdi mo'minlar meni qochdi u mo'minlarninki biri o'ziniki dinining sababi bilan Allohga va Allohning rasuliga nima qildi? Qochdi. Dinni deb. Allah Teala taraf qochdi. Ya'ni Alloh deydigan, Allohning rasuliniki gapini ma'qul deb shu bo'yicha amal qilgan joyga nima qildi? Ular qochdi. Mana nemishqan? Shuni da qo'rqqanlik jihatidagi fitna tashlandi, qiynalindi shu odamniki o'zini mana shu odamga nima qilindi? Fitna tashlandi. Ya'ni u odamning o'zini sen musulmon, sen islomga e'tiqod qildi ekansan deb shu qilish orqali u odamning o'zini mana xorlaydi, urdi, tillaydi, so'laydi, musodir qiladi. Mana har xil ishlarni qilg'izmaydi. Men mushunda qo'rqib, men faqat Alloh, Allohning rasuli deydigan erkin azodi yerga u odam mush yerga berib men dinimni nima qilaman, kang azodi men faoliyat qilaman, ibodat qilaman deb cho'q qochadi. Mushtaq çok qanti deydi. Mushtaq çok qanti mo'minlar. Unda o'gankin hicretninki nemisi nima ekan? Mush ekan. Ayşe mi dedi meni? Hicret min mushtaq bo'ladi. Dinni deb andikin Alloh, Allohning rasuli deb deydigan yerga zulm qilmaydigan ashtaq ya'ni o'ziga yoki islom hokimiyati bo'lgan bo'lsa, o'shani o'zida shu ya'ni o'ziga men kushilib undikin ma'lum muddatdikin andikin nima qilamiz u yerga men qaytadan mana u yerni ozod qilamiz deydigan maqsad uchun bo'ladi. Men mushdaq bo'lgan bo'lsa, andikin bu nima bo'ladi u? Hicretchi bo'ladi. Diniy tarafdan u yerga ketishga, u zaminni tashlab uyga ketishga bo'ladi. Mana bular mo'minlar shundoq qilgan. Makka Madinaga qilgan hicret muhacirlar uchun mushtaq qilgan. Hicretin ölçümü üçün muşu. Ama bugün günün üzerinde Allah Teala İslam'ı nima qildi? Aşkar qildi. Aşkar qilgandiki bu yerdeki yıllık Mekke'de Medine'de olan hicretçi tügüdü. Nima qildi? Tügüdü. Bugün günde mine ibadet qildi bu adam o'zining Rabbiga ol bir joydaki nima qildi? Xolidi. Xohlagan joyda mine ibodat qilishi, ne ko'rib qilishi bo'ladi. Makkada qilamdi, Madinada qilamdi, Shamda qilamdi, ya u yer bu yerda qilamdi, nerda qilishi bo'ladi. Erkin. U yerda u hicretçi tugadi. Lekin yine bir narsa bor. Velakin cihadun ve niyetun. Lekin hicret Mekke'de Medine'de qolgan hicret tugadi. Lekin shu o'ziniki ahsiz zamindan yine bir narsa borki, u nima? Hicretninki doirasiga kiradigan, ya'ni terk etishning doirasiga, o'zining vatan terk etishning doirasiga kiradigan bir jihad bor. Jihad nima? Cihat degan gap o'zi u odam o'zi uyda jim o'tirib qololmaydi, u jihat bo'lmaydi. U odam qanday qiladi? Men uydan sirtga chiqib, hattoki o'zi vatani sirtga chiqib, men islom dinini kengaytaman deb, men u yerdagi musulmonlar Allohning ne'mati bo'lgan islom dini musharraf bo'lsin. Unidan keyin o'zini mana u dunyoning o'zida jannat bil yashaymiz deb andiki qildigan nima o? Cihat. Bu nima o? Nima o? Hicret. Hicret bo'lgandan bu turdagi nima? Hicret bu turdagi nima? Bu vatani terk etishning o'zi cihat nomida bu davomlashadi. Bu nima qiladi o? Davomlashadi. Bu to'xtab qolmaydi. Bu nima qilmaydi? To'xtab qolmaydi. Va lekin yana birisi nima? Niyat var. Agar u odam o'zi cihat qilishga nima yo'q? Hicret qilish orqali cihat qilish imkoni yo'q. Yo'q bo'lgan qanday qiladi? Niyat bo'ladi. Niyati davomli ko'nglidan men bir cihat qilsam, men bir ne bo'lsam hicret qilib vatanni bir chiqib qurol elib, mush kofirlar bir urushsam degan niyatchi bo'ladi. Bu eng tuvan nima o? Amal. Bu nima o? Eng tuvan shu amal. Agar bir odamda bunda bir niyat bo'lmagan bo'lsa, men namoz o'qib oldim, men bolani o'qitdim, yoki o'qib oldim, mandaq qilib oldim deb ko'nglida qo'rol elishdan iborat bo'lgan, kofirlar bilan urushdan iborat bo'lgan, vatanni ozod qilaman deydigan bir narsa ko'nglida bo'lmasa, islomiy davlat quraman degan bu odam munofiq. U haram necha qatim berib ketsin, beka. Nima u beka? Nimishqa? Chunki payg'ambar alayhissalatu vassalam mana o'zininki bir hadisda, bir qancha hadislar bor. Bir odam qanday qilibdi? Bir odam o'zi mana cihat qilmasa, g'azat qilmasa va g'azat qilishniki o'zini u odamning o'zi niyati kuchaymasa, bu odamning o'zi nima bo'ladi? Nifaqning ustiga o'ladi degan nima bor? Payg'ambar hadisi bor. Mana bu. Uni bu kuchaymay, men yashab oldim, yetib oldim, qilib oldim, ha, uning o'rnini maoshini qildim. Ha, qandiki mushtaq qilsaqmi bo'ladi deb undaq qiladi ekan, bu odam nima? Payg'ambar hadisiga asosan nifaq. Endi u odam davomli endi besh yo'q, ammo bo'lib qolgan bo'lsa, rasmiy hozirgidek u yerda saqt emas. Rasmiy mushtaq bo'lsa, biz asli ashadi qolmasa ashadi kelgandan keyin ashtaq bo'lganmiz, qo'ldan bir qurol bir chat qilib olgan bo'lsam desak, Alloh taolo buni qarta nim berdi andan, buni qarta amaliyot qilmasin, niyatiga asosan Alloh savob berdi. Bunun Peygamber nimasi var, hadisi var. Men mush ishni qilmaydi, haqiqiy taqvo, muttaqi, mo'min bo'lsa, bu ishning o'zi u odam ko'nglidan chiqmaydi. Iymon mushni talab qiladi. İmanço bir yerga berib, u jonni yashab olsa, urush qilib qochadigan unda bir holatda unda qilmay qo'rqanchilik qilgan holat ekanmaydi. İmon da mandaq qiladi endi. Mushcho ba deb Ayşam shuncho deydi. Yine Ayşe radıyallahu ta'ala anh'dan rivayet kılındı dedi Ayşe. Şuna deb cezmen Sa'd ibn Abi Vakkas radıyallahu ta'ala anhu dedi. Ya Allah cezmesi billah. Şuniki cezmen yok, hiç qanday bir kishi, ne? Şuniki cezmen emas, hiç qanday bir kishi bana suyumlik emas. Şuki cihat qayman ular bilan sizningki haqqlarida bir qomdinki ular sizningki elchilarga nima qildi? Taksib qildi. Va ular uni nima qildi? Chiqadi. O'zining vatanida nima qildi? Chiqadi. O'ziniga nima qildi? Taksib qildi. Men mushu qavmga bilan cihat qilishdimmi katta bir amalchi yo'q menga. Kim o? Mekke müşrikleri. Sa'd aşağı degan. Mana Sa'd debdi Abu Vakkas Mekke'den Medine'ye hicret qilib, bu odamniki gepchi mushidi. Men uçanı Mekke Medine'ye berib oldi, men shu yashasam bo'ldi demedi. Bu odam nima dedi? Men ash payg'ambarni qo'g'lab chiqargan, ash taksib qilgan, ash kofirlardan ash jihad qilishdan o'ta buningdan boshqa bir ishim yo'q, kat ishim yo'q dedi. Men mujohid, men jihad, men muhacir mushu bo'ladi dedi. Mushu bo'ladi. Allahümme ey Allah cezmem güman qilmaz, sezmez, silah koy, cezmem koyupla urushib biz bilan ularni o'ttirdiki urushni nima qiliblar hozir qo'yib yetiblar. Ya'ni bu gapning o'zi nima? Ya'ni Makkani fath qandiki degan gap. Mekkeni fath qilganda uchanizda hammasi musulmon bo'lib ketdi, islom davlati qilib musulmon bo'lib ketgandiki shu urush ularni o'ttirib tugadi. Tugandiki andiki bu urush tugab, undagi qandoq qilib Sa'd Abu Waqqas Umar roziyallohu taolo davrining o'zida qo'mondan bo'lib, mana hozirgi dunyoniki ikkinchi yo birinchi nomerli bo'lgan, mana eng asosiy yuqori darajali kuch bo'lgan Sasaniylar sulolasi o'zini vayronchi qildi. Uni uchun nima qildi? Mana halokat qildi, uni qo'g'lab chiqardi, uni fath qildi, O'rta Osiyogacha bizning vatanimizga kelchi bo'lishi bordi. İslam dini müşterek yoydi. Ve dedi Aban, Abanım Yazid. Hadis bayan qilib Hişam yüzün at, bu adam bolsa yüzün atsın, dedi atsın. Xəbər verdi bana Ayşe radıyallahu ta'ala'nın bir qomdaki təksib qıldı olqun. Seniki peyğəmbərə və ula Quray nimi qıldı? Ula meni onu chu çıxadı. Nimi dedi ula oqun? Qurayş dedi. Men muşta meni Qurayş deb bak gapni rivayet qilibdi hadisning o'zida. Ani Qurayş deb rivayatchi yo'q. Mana shu bandi. Sa'd bin Abu Waqqas'ın degan gap endi. İbn Abbas radıyallahu ta'ala anhuma'da rivayet qildi dedi İbn Abbas. Mene ibrildi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni mene 40 yıl çoğu boğa vaqti bizde. Li erbeyine sene vaqt li vaqti vaqt mənsiz. 40 yıl 40 yaş kirgan vaqti Peygamber peygamber qilib çoğu evatildi. Şuna Peygamber mene Mekke'de 13 yıl çoğu tuğdi Peygamber vehiy qılındı. Vehiy qılınğan holatı şu tuğdi. Mene 13 yılniki üzüde Peygamber Mekke'de tuğan vaqti üzüde Kur'an-ı Kerim'niki mene cıq tərifinin ayetinin üzü uyaçu ve vehiyçu qılınğan. Ondaki Peygamber'in hicret qilishga nima qilgan? Buyurulgan. Şo'ngla Peygamber men 10 yıl nima qildi? Hicret qildi. Yani 10 yıl hicret qildi degan gap Peygamber mene shu Makka Madina hicret qilib, mene 10 yıl jarayonida muhacirchi tug'di. Muhacirchi tug'di. Eng oxirida qanday qildi ekan? Makkani fath qildi. Va o'lib ketdi. O Peygamber muhacirki o 63 yaşındaki balası idi. 63 yaş kirgan vaqtida o'lib ketdi deydi. Hem 63 yaş degan sahih hammasi asosan o'limalarimizniki Peygamber hayot ko'rishning o'zi 63 yaş deydi. Ba'zilari 65 yaş deganim bor, 61, 60 deganim bor, lekin ağırlıqda bu san itibariyle uçat muqim yiliqi kalın tarixniki o'zi muqim nima qilmagan ekan, bu itibar azob uchun o'xshamaydi. Lekin asosan Peygamber Aleyhisselam'nınki 63 yaşga kirib vafot bo'lib ketdi degan gap bu nima u eng sahih cumhur ulamalar mushtaqchi deb qaraydi. Yani bu hadisniki o'zida bu Peygamber Aleyhisselam qanday qilib ekan? Meni Makkadan Madinaga hicret qilib ekan. 13 tug'an ekan. Peygamber bo'lgandan keyin hicret muhacir bo'lib ekan. Peygamber bo'lishniki oldidimi ne bo'lib ekan? Peygamber bo'lgan vaqt o'zidami shu bo'lib ekan. Yani peygamber mi hicret qilib ekan? Unda olganiki uni boshqa odam nima qilsa, dinni deb, mana dinni bo'yicha amal qilamdi u yerda İslam bo'yicha ish harakat qilamdiq deb shu qilish orqali anidiki boshqa hicret qilish nima bo'lgan, u durust bo'lgan deydi. Ebi Said Hudri yine İbn Abbas radıyallahu ta'ala rivayet kılındı dedi İbn Abbas Tudi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıl. Vefat taptırıldı ve halbuki Peygamber 63 yaşındaki balası idi. 63 yaş kirgan vaqti o'zida buna vafatçı bo'lgan. Yani Peygamber 20 yıl jarayonida mana ne bo'lgan? 23 yıl jarayonida Kur'an-ı Kerim umumiylik tushib, andagi dinning o'zini rasmiy arab yerim orliga o'sha to'xtatib, andagi vafatçı bo'lgan risolatning hamsi. Yine Ebi Said Hudri radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Şuna deb jazman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Peygamber olturdu bir kuni bir minberning ustida olturdu. Olturup endi şu Medine'mdeki mescid minberi deydi. Dedi Peygamber cezmen bir bende o bendege Allah Teala yani o bendige hayatı dünyanın çeçeklerinde xalığan nəsinin ve özündeki men dergahidagi nərsi tanlashni nima qildi? İxtiyarını şu bədi Allah bir bendigi dedi. Ma dünyada yazsan, ay dünyanın güzel nərsi bermem. Ya olmaydı meni tanlab, meni dargahım kelime desen sen qaysi qilsan? Degan mushshichu bədi. Bergandan ixtiyar qildi bu bende Allah'ın dergahidagi nərsini şu nima qildi? İxtiyar qildi. Tanladı. Ben bu dünyada hesap emas. O men o senin dergahı ketaman dedi. Bu gapni degandan keyin shuni Abu Bakr radhiyallohu ta'aloni yig'lab ketdi. Yig'lab ketib dediki, "Fedaynaka bi abaina va ummahatina." Mana silni silgan bizniki bovlarimiz, onalarimizni fido qilamiz. Ya Rasululloh deb yig'lab ketibdi. Yig'lagandan keyin deydi Said Abu Said Hudri bu adamniki bu gapiga hayron qoldik deydi. Nima yig'laygan bu odam deb. Va dedi odamlar qaranlamoq shayxga. Peygamber aleyhisselatü mene Allah Teala bir adamın özüge hayatı dünyanın keşeflerini keltiriş bilen mene özününki dergahının nesini ottursa haber veripti. Haber vergendeki bu adamın özü mene ne kıptı bu adam? Mene, o adam Allah'ın dergahısını mene tallaptı. Peygamberimiz müştahtı varsa neymi bu neymi jağdaydıgan hayran qadan nesi var dep müştaht deyişti adamlar deydi. O ki o deydi anladıyken nime deydi? Pedeynake bi ebaina ve ummatına dep Ebu Bekir müştakemdi şu deydi. Degendiki dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun dedi ki nime dedi? Vel muhayyer. Men aş ihtiyar berilgen, tanlaş hukukunu berilgen bende o şudur. Şudur yani mendur dedi. Şundan boldu andaki dedi Ebu Said. Ebu Bekir bizdeki bu işkeye vakti bek alimimizken. Biz bilmeydikenmiz dedi. Yani bu hadis asasen sahabenin içinde mi? Mene muşundak nait katta alim, normal alim, töven dike kişiler çok bulu diken. Yani bu andaki sahabenin içinde şu an mene Töt Xulafaa Raşid. Şununla birlikte mene Eşeretül Mübeşşirin bu kattala. Şunun onun içindeki fukaha sahabe dep atıldıgan Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mesud, Katarlık Ömer radıyallahu ta'ala Ebu Bekir, Katarlık Ali radıyallahu ta'ala Osman radıyallahu ta'ala bulucu fukaha sahabe deydi. Bunu ravayetin üzü başkalar kalgan rivayetke asasen bu nime o en nime işençilik bunu resmi mene onunki senet cihette onunki kubul kıl cihette en kuşuk dep qarıldı. Nice qarıldı. Ve dedi Peygamber cezmen mene insanlarınki mene bana en ihsan kılganı katarındır özünki hemra buluş ve özünki melida melida bana en ihsan kılgan en beğen kişinin katarındır kim? Ebu Bekir. Mene Ebu Bekir mene özünki bütün hayatı da men bilen birle öttü. Keçimi gündüz mesela hicret nemesi müştahçı öttü. Ondan başka bütün işin hemmesi müştah öttü. Ve ondan başka pul melini bir işte bu Ebu Bekir'de adamçı yok köp ihsan kan. Acayip ihsan çok kıldı. Çok kıldı. Ve eğer ben bolsam idim ben mene bir halil tutkuşu olsam meninki ummetimden. Meninki ummetimnin içinden sırdaş dost. Mene hiç kandak amada demeydigan hakiki mene sırdaş dost içki sırrını deyişidigan mene aşıdak tutuş dürüst bolgan boz idi. Men Ebu Bekir radıyallahu ta'ala'nı sırdaş dost dost kupçu tuttum. Lekin hulletul İslam. Lekin İslami karındaşlıkçı ba. Men bu itibardan Ebu Bekir'in mundakçı tutmayım. Çünkü mümin, müminler bilen nime o karındaş, sırdaş. O da bir-birisi nime kuyumcan, bir-birisi yardım kıldığın kişiler. Onda onu bunun ağrışı için bombaydı o. Dep Peygamber işte degan. Mene kalmışsın mescidde hiç kanda bir ak koçan megerli bolsa Ebu Bekir'ninki havha. Yani Ebu Bekir'ninki uy kirdigan aş nime o kişi yuçuk. Aş çok kepkası. Qalgan hemmini katana çakvetan itivetanla dep Peygamber müştahçı diyendi. Değil. Yani bu hadisi bu yer keldi işte. Mene Ebu Bekir radıyallahu ta'ala'nın Peygamber aleyhisselatü vesselam'a ne buptike? Mene hemra optike nemede hicret kılışta. Mene hicret kılışta hemra olganiki Peygamber bunu alayda ne kıptı? Tılgıçı ip bunu maktaptı. Bunda olganiki Ebu Bekir'ninki Peygamber sallallahu billah hicret kıldıkça bu yerde çıkıptır dendi. Dedi İbn Şahab haber verdi bana Urvet İbn Zübeyir. Şunda deb ki cezmen Ayşe radıyallahu ta'ala anha Peygamber aleyhisselatü vesselam ayalı olan Ayşem dedi Ayşem. Men lem akil. Men akılga almayım ben. Menin işke menin ata anamны hergüz. Yani men hoşum için men bir nes bilgidek unda bir derecede şu ata anamны o kişi çatat bilip açta kılmayım ben. Migerla bu işkeylen İslam dinini nima qildi ekan, e'tiqodchi qildi ekan. Men kishi chandib bilishimcha, esimda qolishicha musulmon ekan ular deydi. Chunki ularniki u davrning o'zi nima mushrik Qolgan odamning nimasi mushrik cho'ng bo'ldi demdi. Demak, men tug'ilib shu cho'ng bo'lganda tortib shu aql hoshimni bilsam, meningki ota-onamki, ya'ni Abu Bakr va Ummu Roman, ya'ni Zaynab degan nimam opam bu musulmon ekan deydi. Musulmon ekan. Va o'tmaydi bizga hech qanday bir kun o'tmaydi, faqatla bizga shu kunda payg'ambar alayhisalom kunduzning ikki tarafida, ya'ni ertaga oqshom kelib turdi, har kuni kelib turdi. Payg'ambar alayhisalom kelib turdi. Shu kishi chog'da tortib bilganda. Endi musulmonlarni mana ibtilo qilinmadi. Ya'ni musulmonlarni og'ir kunga azob uqubat, qiyinchilik urib urib ishtaqila ish ashto mushriklar tarafidan ashto ish qilinmadi. Chiqdi Abu Bakr roziyallohu taolo anhu, mana u odamni o'zi muhojir bo'lib Habiston zimini qarab chiqdi. Men mana shu Habistonga ketaman. Bu yerda turish imkon bo'lmadi deb. Shuni hattoki yetdi bu Abu Bakr roziyallohu taolo Barkal G'imat degan joyga yetibdi. Barkal G'imat degan gap shu nimaniki Makkaniki shu g'arb janub tarafga, ya'ni sohil tarafdagi bo'lgan, Jiddiniki tuvan taraf bo'lgan shu vaqt bir joyning ismi ekan. O'sha yetibdi. Endi yetgandan keyin shuni bu Abu Bakrga Ibn Dag'ina deydigan bir odam uchqishib kelibdi. Ibn Dag'ina deb bir odamga bu ayolni, bu odamniki otasining ismi bilan atalma ayol Dag'ina degan bir ayol o'tibdi ekan. Shu uni mashhur ekan. Shu odam meni nima qilibdi ekan, uchqishib kelibdi. Bu odam bo'lsa yilqi qora degan shu qabilniki eng nimasi ekan, sayyid ekan, besh ekan. Shuna dedi bu odam, ayna turidu, qayan irada qilsa ya Abu Bakr, ne git barsan? Degandiki dedi Abu Bakr roziyallohu taolo anhu, meni qavmim chiqadi meniki yutimdan. Meni qavmim deyotidi. Bu yerda bizni chiqarishda bizniki xalqimiz emas. Kim chiqadi? Kufr chiqadi. Bu yerda o'xshamas ikki. Buniki shu chiqargan o'zi rasmiy dinni deb chiqarib, tuqqanlar chiqariqliq, payg'ambar alayhisalom shundoq, hammasi shu shundoq. Agar undoq bo'lmaydigan bo'lsa, Muhammadniki nima deydi? Bu insonlar hozirgi kunning o'zida voy tuqqanlar yo'lab yurib, bosh taqqan bir arablarniki xos ashuni dini bu duality. Shunga bu yerda hikmat jihati payg'ambar alayhisalomniki ash eng yaqin tog'i tuqqanlarning o'zi 4 tona tog'isi bor. Shuniki ikkisi musulmon, ikkisi nima bo'ldi? Eng ashaddiy dushman bo'ldi. Shu asosan payg'ambar alayhissalomga va musulmonlarga mana ash zarar yetkazayotgan, azor berayotganlar kim u? Shu Quraysh kofirlarniki ichidagi ash kofir nima shular. Sirti kelib qolgan odamchi yo'q. Shundan meni qo'lim chiqadi. Anladiki men iroda qildim, men zaminda mundoq bir sayohat qilib, shundan men Rabbimga ibodat qilganmiki degan mushuni shu qilyapman dedi. Bu yerda Abu Bakr roziyallohu taolo anhu bu yilqi Habistonga chiqaman deb ashtan niyati bo'lsin, lekin bu yerda men sayohat qilaman dedi. Endi nima shunday deydi? Chunki uniki nega boradigan demaslik bek muhim, yushirin. Endi sayohat qilaman degan gapni u yozib sayohat bo'ldi, kichkina bo'lsin, arabcha xato emas yani. Shundan dedi Ibn Dag'i, jazmat seniki o'qishing ya Abu Bakr chiqmaydi. O'ziniki asli yurtidan chiqmaydi va chiqarilmaydi. Boshqa odam uchun chiqolmaydi sendagi odamni. Bu bo'lmabdi. Endi nima chiqqan? Jazman sen mana kasb qilsan yo'q odamga. Yo'qsulga nima qilsan, uni uchun binasi berib, uni elib setib ozod qilib, mana pul balchu yordam qilsan va rahiminingki o'ziga sen ulaysan. Ya'ni bir qosoq chiqqan tuqqanlarning o'zi san askar qilib to'simi, uni qarta sen nima qilsan, men mushtaq qilaman demassin, oxirida ulug'chi ko'rishib turib, mana yo'qlab turib, men mushtaqchi qilsan. Va sen ig'irchilikni ko'tarsan. Mana seninki, mana kishilarniki ig'irchilikni sen nima qilsan, uni ko'tarib, uni ma'qul deb, uni yana voy mundaq qilsam, undaq qilib davom mushtaq qilsan. Va shuningdek sirti kelib qolgan mehmonlar olsa sen nima qilasan? Mehmoncho'q qilasan. Va yordam qilasan. Ana va bil haqqi. Mana haqni deb kelgan musibat, ig'irchilik kunlarga tushib qolgan insonlar bo'lsa, sen uningki ustidan g'alaba qilish uchun u insonlarga nima qilasan? Yordamchi qilasan. Unda bo'lgandan keyin men sen uchun nimadir? Jardir. Ya'ni kepildir. Hem cardır hoşuna degan gap. Yani men sen muhafazat qiluvchi degan gap. Unda bo'lgandan men sana nimadir o cardır. Qayt sen Rabbinga sening shahrini demak ibodat qil dedi. Degandan keyin shunga qaytdi Abu Bakr va mangdi. Mana bu Abu Bakr ibn Dag'd barobar Makka qarab orqa qarab chu mengibdi. Mengib qolgandan shu ibn Dag'ga bir oqshimi Quraysh kofirlarininki kattalarning ichida cho'ng tavob uchun mangdi aylandi. Aylanib mana bu İbn Dağ degan adam ularga dediki, jazman Abu Bakr buniki o'qishi o'zining vatanida chiqishga bo'lmaydi va uni chiqarishga bo'lmaydi. Oyat sizlar mana oyat sizlar yo'qsul odamga mana yordam qiladigan, mana sil rahmat qiladigan, yaqin tuqqanlarga mana davomli yaxshilik qilib turadigan, shuningdek ig'irchini ko'taradigan, mehmonchilik qilib turadigan, mana haqniki o'zini deb mana haqiqatini deb kelgan musibatning ustiga bir odam yo'l qilib boshlab qolsa, uni yordam qiladigan, men mushundoq kishiniki o'zini siz chiqaramsizlar. Bu qandoq qilganinglar debdi. Shundan Quraysh mana Ibn Dag'niki mana jivarini, mana kepilliginiki o'zini nima qilmadi? Uning uchun yolg'on chiqarmadi. Mana shuni qilmadi dedi. Va dedilar ular Ibn Dag'niga. Unda bo'lsa sen Abu Bakrni nima qilgin? Buyur. O o'ziniki Rabbiga, o'ziniki hovlisida ibodat qilsin. Mana u yerdachu namoz o'qisin va xohlagan narsa o'qisin. Lekin bizga bu narsa bilan nima qilmasin? Mana unichu ozarchu bermasin va oliy qilmasin. Mana u narsa bizga chu oliychu qilmasin. Vaqirab, jaqirab uni uldik o'qib, atrof o'qituvda undaqchu qilmasin. Chunki biz qo'rqamiz, biz shuki pitisep qo'ygan bu Abu Bakr bizim ayollarimiz va bolalarimiz. Bizim bolalarimiz va ayollarimiz o Abu Bakr Qur'onni uliq o'qisa ovozi ko'tarib, u qanday qiladi? Uni anglab qilib, oldiki bolalarimiz o'ziga nisbatan endi. Kofir pitis tashni deydi endi. Bizni dinimiz og'riyotdi bularni. Unda bo'lganki bunday ishni cho'q qilmasin deydi. Shundan dedi bu gapni İbn Dağ Ebu Bekir radıyallahu ta'ala anhu dedi. Deganiki ma'qul dedi. Ma'qul deb shuni Abu Bakr radıyallahu ta'ala anhu mana shu gapniki sababidan o'zining Rabbiga mana ibodat qilib o'zining doricha tug'di. Mana o'zi mana ustun qilmadi Abu Bakr o'zining namozini va o'ziniki dorini g'ayrida Qur'onni nima qilmadi? O'qimadi. Qur'oni Karimni o'qimadi. Ondan keyin mush bo'ldi. Bo'lgandan keyin ondan keyin oshkor bo'ldi Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuga nima qilish? Uniki endi buniki jivoriga kirmay endi kepillikka endi chiqib ketdi endi. Dedi bir ishdan bo'ldi, oshkor bo'ldi. Shu bilan yasidi. Yani tövende başka bir iş oshkor bo'ldi endi. U qavu shu bilan yasidi Abu Bakr o'ziniki hovlisiniki hovlisiniki meydanida bir masjid yasabdi. Va birta namoz o'qiydi Abu Bakr o masjidda namoz o'qiydi va Qur'on o'qiydi. Va tashlanibdi. Mana shu o'qigan Qur'on o'ziga mushrikniki ayollari va uniki bolalari nima qilindi? Tashlanibdi. Ya'ni aytildi. Ya'ni qanday qildi? Etilib, etilib kirib, "Voy, Abu Bakr namoz o'qiydi, Qur'on o'qiydi ekan" deb abad yugurib kirib, ayollar, qizlarning o'zi yugurib cho'p-cho'p qildi. Qilib bular bu Abu Bakrning o'qigan Qur'onda hayron qoldi va Abu Bakr uchun qaraydi. Va birda Abu Bakr yig'laydigan bir odam edi. Mana o'z ko'ziga mana ega bo'lolmaydi, qachon Qur'on o'qisa. Shunda bu ish Quraysh kattalarining o'zini, mushriklardan bo'lgan Quraysh kofirlarining o'zini qo'rqinch sep qo'ydi. He, bu bolalarning hammasi yig'ishib, ayollar, qiz bolalarning hammasi yig'ishib aşağı kelsa, bular bizning bolalar musulmon qiladi ekan. Deb bu ishda nima qildi? Bular qo'rqishdi. Shuna bular İbn Dağın degan odamni elchi evatdi. Keldi. Kelgandan keyin elchi evatgandan shuna keldi bu İbn Dağ ular uchun keldi. Kelgandan keyin Quraysh kafir dediki, "Jazman biz, ba'duq biz jazman biz bo'lgan edik. Mana kepillik bergan edik Abu Bakrga, seniki kepilliging bilan. Seniki mana qo'g'dayman, men unga mas'ul degan sababi bilan biz sana shu huquqni shu bergan edik. Mana o'ziniki hovlisa, o'ziniki Rabbiga ibodat qilsin degan men mushu narsaga asosan bergan edik. Lekin yutib ketdi bu Abu Bakr, bu ishdan shu yutib ketdi. Nima qilib ketdi bu? Yutib ketdi. Onda ondan qandaqlını yetib ketib qurdi bu Ebu Bekir. Mana o'zidagi hovlisidagi meydanida bir masjidni yasadi. Mana namozni, Qur'onni bu masjidda oshkor qildi. Cezmen biz korkumuz şoki bizdeki ayollarimiz, bolalarimizniki o'zini bu nima qilgan, pitin sep qo'yib, musulmon qilib qo'ygan. Bunu da korkumuz. Anda oğanı bunu toz, o işini çok qilmasin. Eğer yaxshi ko'rsa, şuki ixtisor qilgan o'zidagi hovlisining ichida ibodat qilishga shuni qilaman degan bo'lsa, u uni qilsin. Eğer unimasa, megar u ishni oshkor qilaman deydigan bo'lsa, unidan so'ra. Men sana seninki ahdani, zimmani o'zini yondirib bersin. Yondirib bersin. Cezmen biz kerak ko'ramiz biz şuki seninki va'danga vafosuz qilishni. Buzishni biz nima qilamiz? Sen açta qilib tursan, uni qilmay Abu Bakr urib tillab, mushtaq qilishni o'zimiz sat ko'ramiz. Va emas biz Ebu Bakır'niki bundaq e'lon qilib, oshkor qilishga hargiz nima qilmaymiz uniga, biz uniga iqrar qilib, ha bo'pti deb ko'z yumib qilmaymiz. Dem mushtaqchu dedi. Degandiki bu gapni anadiki İbn Dağıl degan adam Ebu Bakr radhiyallohu anh deydi. Degandiki dedi Ayşe. Şuna keldi İbn Dağıl Ebu Bakr radıyallahu ta'ala'nın qaşı gelip dedi ki, Cezmeme bildirsen, andaq bilməsi ki, sen bilen o nərsinin özüge əqd qılğan nərsə sen bilsən. Nima deb kelishim qildik, sen onu bilirsən. Ya muşu degan kelishimga asosan ibodatini shuni da qilsan, qisqartib shuni qilsan. Yoki meniki zimmetimni man qaytarib bersan. Chunki men yaxshi ko'rmayman shuki anglagan arab. Cezmen men bo'lsa, meni ahdisi buzilibdi, bir kishi tarafdagi uni ahd qilishibdi ekan. Ahd qilishgan tarafidan o'zligidan o'zidan ma adam ahdi buzib yetibdi. Va vafo qilgan adam emas ekan deb bunda bir suyukishdan arablarniki bu men yaxshi ko'rmayman. Buni inovatim bor va bir qavmniki qora degan bir qabilaning nimasi o boshlig'i. Buni yaxshi ko'rmayman. Deb. Degandiki dedi Ebu Bakr, cezmemezse undaq olsa sana seninki kefaletin sana qaytib berdim. Al ösengi. Men bolsam Allah'ın kefaletini bo'laman, men Allah'ın kefaleti razı olaman. Deb muştaqçı dedi. Dedi. Endi Peygamber şu günlerde Mekke'de idi. Mekke'de idi. Mekke'de şu idi. Mekke'de vaqti ekan. Mekke'de vaqti olgandaki şunun endi bu adam bunu ala deb men ketaman degan bir niyatda ekan. Endi Medine'nin o'ziga, hamma musulmonning o'zi o'sha ketib qolgan ekan. Şuna Peygamber musulmonlarga dedi. Bu gapni debdi. Cezbe men sizlarniki hicret qilmoqchi bo'lgan joyingni o'zicha mana shu ko'rsatildi. U nima ekan? Bir qavmniki egisi bo'lgan bir joygaki ikki tarafniki o'ttirsida, labatay. Ya'ni ikki tarafniki o'ttirsa, ikki taraf bor ekan, uni o'ttirsa bir qavmlik bog' bor ekan. Men o'sha yerga hicret qilganman. Buni men Alloh taolo menga tushim ko'rsatdi. Mana bu Labatay degan gap mana Harratan idi. Ya'ni Madinamniki shu Madinamniki o'ltiroq joyniki ikki tarafi sayliq, tashliq. Bu nima? Harra degan qiziq. U arabniki u chonning o'zida yana arablarniki u coğrafik uni bak issiq balva bo'lgan ekan. Shu tashliq joy sayning o'zi bak issiq bo'ladi. Issiq bo'lganiki bu ikki tarafda ekan. Mush sharq bilan g'arb tarafning o'zi. Unda u ekan, mush joyning o'zi nima deydi ekan? Labatay deydi ekan. Şunun muştaqçı dedi. Degandiki aşağı hicret qilinglar dedi. Uni a kelishimni anladı, kelishim anlab aşağı berin voy kelsa biz uni qo'daymiz degandiki payg'ambar shu hammasiga ayrim-ayrim deydigan gap. Degandiki shunun mana Medine tarafga hicret qilgan kishilar hicret qildi. Va Habistonga hicret qilgan kishilarniki umumisi Madinaga nima qildi? Qaytdi. Men oxirida Jabr Abi Talib Abu Musa'nınki Abi Musa radıyallahu ta'ala'nınki men hamrohlig'i nima qildi? Madinaga qaytdi. Deydi. Shundan men tayyorlandi Ebu Bekir radıyallahu ta'ala'numa men Madinam qarab tayyorlandi. Madinaga boraman men ma. Degandiki payg'ambar bu gapni anglaydi. Anlagandiki shuni payg'ambar dediki Ebu Bekirga ala rislik seniki muhlitingga asosan tu yani oldirab ketma. Hazır hicret manaman deb unda çok ketma dedi. Cezme men ümit qilaman shuki man ruxsat berilgan. Ama sizlarga ruxsat bergan mancha Alloh taolo ruxsat bermadi. Ruxsat berish men nima qilyapman? Kutyapman. Sen turib turg'in degandan keyin Abu Bakr darhol o'qib qoldi endi. O'qib nima dedi? Abu Bakr: "Va hal tercu zalike bi ebi ente." Sen ya Resulullah bu işniki üzüne atam sana pida olsun. Bu işni nima qilamsan? Ümid qilamsan. Yani men sana hamroh bo'lishni umid qilamsan. İkimiz birga chiqamizmi? Muşni demakchiman degandan keyin dedi Payg'ambar ha dedi. Degandan keyin shundan turdi Abu Bakr raziyallohu to'xtatdi Abu Bakr o'zini Payg'ambar deb meni nima hamroh bo'laman deb Payg'ambar o'z nafsini nima qildi? Payg'ambar hamroh bo'laman deb to'xtatdi. Mangmidi deydi. Saqlab turdi. Saqlab turgandan keyin endi mangdi ekanmiz, ikkimiz bir aylan degandan keyin tayyorlik qiladi. Tayyorlik qilgandan keyin shundan halab berdi, baqdi Abu Bakr ikki dona tugini. Ki berdi bu ikki dona tuga Abu Bakrning qoshida bo'lgan bu ikki dona tug ekan. Endi burun bormi yoki keyin oldimi, boshqa rivoyatda oldi degan nima bor. Men setib olgan gapni qilib, shuna buni ha deb beqib kecha kunduz mush tugini minib mangdi ekanmiz deb billa mangdigan tugini o'zi mushtaq boqqan gap. Meni mushtaq nima qilgan? Halab berib shu boqqan. Halab berib Peygamber Aleyhisselam'niki o'zini qoshida bo'lgan ikki tuga halab berdi nimani? Samura degan daraxtniki yupurmag'ini. Samura degan nima? Samurat degan bir daraxt bor, shu issiq vaqtda o'sadigan. Shu daraxtniki yupurib akirib, deb berib mushtaq shu boqdi. Bu Samura degan nima? Xabat degan nima u daraxt. 4 oy nima qildi? Boqdi debdi. Endi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret qilishda Ensarlarning o'zi kelgandan keyin 2,5 oy yoki 3 oydan keyin Payg'ambar Aleyhisselatü Vesselam bu yerda nima qiladi? Hicratchi qiladi. Unda on kun mailisining o'zi 4 oy deydi. Ya'ni demak, shu qarg'anchaning o'zidan bu yilgi Ensarlarning o'zi ikkinchi qatim 70 necha odam kelishdan burun Payg'ambar Aleyhisselam bu tushni ko'ribgan asosan. Unda bo'lgan o'zidan shu ikkinchi qatim kelgan Aqaba, ya'ni Bay'atul Aqabaningki ikki bo'lgandan keyin 2,5 oy yo 3,5 oydan keyin deylik boshqa rivoyatning o'zida. Endi mayada 4 oy deydi. Ya'ni demak, shu Aqaba ikkinchi qatim Aqaba, ya'ni birinchi qatimki Aqaba bo'lgandan keyin allaqachon Payg'ambar alayhisalom tushiga kirib, zoda Madinaga bordiganligini o'zi uchun nima bo'lgan gap u yerda bilib bo'lgan gap. Bilib bo'lgandan keyin shu Payg'ambar alayhisalom o'zi mana Makkani Madinaga mingishdan burun o'ziniki oldida bir qancha sahobalarni o'zini evatgan. Ular berib tug'an. Berib tug'andiki andikin Alloh taolo ruxsat kelgicha men saqlab turaman deb o'shanda nima qilgan? U payg'ambar saqlab turgan. Shuni payg'ambar alayhissalatu vassalam mana Rabiul Avvalniki 12 yoki bosh tarafning o'zidan tarixi milodiniki 621-yili mana 6-oyning 1 yoki 6-oy bir qancha kun o'zi toza issiq vaqtning o'zida Makkadan Madinaga qarab shimol taraf qarab nima qilgan? Mana chiqqan. Chiqqandan keyin o'chanizda bevosita shimol taraf qarab chiqmagan. Qanday qilib janub tarafda keyin Sur degan tog'ning o'zida 3 kun turib, mana o taraf tarafni izlab topgandan keyin u yer maxfiy, unidagi andiki shundoq Qizil dengiz atrofida shu aylanib, andiki eng yaqin yo'lning o'zida 9 kun atrofida. Ya'ni Payg'ambar oyada chiqqan vaqti dushanba kuni chiqdi degan gap bor. Dushanba kuni chiqib, ya'ni shu Sur tog'ning o'zidan dushanba kuni qo'zg'alib, u yerda payshanba kuni chiqib ekan avon neminiki Makkaning o'zida Sur tog'ning o'ziga. U yerda 3 kun tug'andan keyin cuma, shanba, yakshanba deb, andiki dushanba kuni o'zida rasmiy yo'lga chiqib, andiki 2 haftadan keyin, ya'ni yana bir dushanba kuni o'zida, ya'ni shu rivoyatga asosan, ya'ni 9, ya'ni 10 necha kun atrofida Rabiul Avvalning asosan 12 kuni. Shu kunning o'zida Payg'ambar alayhisalom mana shu Madinaga yetib ketgan. Shu yetib shu kelgan. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.